Sve ljudi, konkurencija te riješila, konkurencija ti je sabotirala barku. Nije sve ćemo zagađati, ne. Sve je bilo. A ja ne. Do kraja. A ja ne. Jer nije mi pukaš pa. Čaj je baci. Nije mi pukaš pa. To te mi lože ću nije sabotažu. Gledaj, gledaj škoda, gledaj škoda. Gledaj škoda je tu. Gledaj škoda je tu. Da, sad smo zapali. Čemu ti želim se razvijeti u tebe?